Yes, sinyana ungubani igama? Patience Sibanda. Hawu madawu unjani? Nami ngingusibanda. Hawu ngiyaphila baba ninjani? Kanti kuyini khona kuwaphila kanje so ngamanzi avela ngabonke la? Lawa ngamanzi ezulu lamasuweji avelela ngemuva ngale kulesititshi so singadubuka ayaphenduka nje konke lapha kugcwale la. Nxa sungihamba ungena endlini sungena ufaka amatshe la ubambelele usiya phakathi. Eh ayiyo vele indlela esengingena ngayo ngiyahamba phezu kwamatshe khona. Lonke ifamily yonke ingena nzima so. Sonke singena nzima eyokubuhlungu ukuthi kulalabantwana manje abantwana ukuthi babhalanse kunzima sebengena nje phakathi kubedlule kunjalo. Ngoba ukuze ahambe phezulu lapho umntwana kuye kunzima. Into ehlupha ukuthi amanzi la ahlangene la esweji. Eh lesuwe iyinkinga kube ngawezulu kuphela ngakungcono manje uhlangene lesuweji. Imikhuhlane lesabi. Siyayesaba khonapha sihlezi sisevalweni sihlalahlale lezisu zike zisibamba sisakwazi ukuthi okuyikho yikuyini hayi kubi shem siyesaba nje siyadlula ukuthi asila choice ngoba kuyabe kumele siphume sihambe phandle impilo iyasidinga kodwa yeyi kubi sidlula nzima. Bathini abekhansilini ngamanzi la agcwele ezindlini kangaka? Agcwala afike ngaphi nxa egcwala? Hayi izulu nxa linile kahle vele konke lapha kuyabe kugcwele inyawo ziyabe zinde zitshona zifika nje khona ayabe egcwele konke lapha kuyabe kungamanzi wodwa. Njalo kucina sebulala le property. Eya kakhulu ngoba i-concrete isikwatuke nendaba ukuthi iyakwatuka konke lapha kuyakwatuka le imzilazila sitshaye siyafika emidulweni yezindlu. Wena kuyini ongacela ukhansili kakhulu ufuna benzeni? Engakucela ukhansili kakhulu ukuthi basilungisele kakhulu izititshi ngoba yizo ezikhoza kakhulu iproblem izititshi lemigelo nje basincede basivulele at least imigelo siyemuva le kwenzela ukuthi loba izulu nxa lisina amanzi ageleze ayele angami kithi eyadini lezititshi amasuweji angaphenduki ngapha emuva. So vele ikaka isalimangalisi nxa lekhaya. Ah vele sesikujayele lo mnuko wangikhona sesikujayele nje vele sikubona daily saqalisa sisathi sisavala amakhala kodwa hayi sokuyinto yansuku zonke. Manje totoba ke wehle khonapho soze uhele emanzini phuma ke khonapho. Mama ngizama ukunceda. Eh ngena hawu xhamukela bakithi hey.